BELLA VECCHI DRAVANITI AMIGRANTS E SIAMO TORNATI QUI FINALMENTE CON BLACK OPS 3 DAI, DAI A BLACK OPS 3 CHE A ME NON MA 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 PIACIUTO BLACK OPS QUENI NON SONO FAMILI NO A ME MI PIACIERO TANTO BLACK OPS 1 UN PO' MENO BLACK OPS 2 ANCHE SE MI TRITIRETE TUTTI PERCHE BLACK OPS 2 E' CONSIDERATO UNIVERSALMENTE DA TUTTI QUANTI CHE CAZZO OH MA QUESTO AH PERCHE' TUTTI CONTRO TUTTI E' VITERO AH COMPUNQUE SIAO SU GIOCO DELLE ARMI YES E' E' HO COMINCIATO MALE PARECCHIO Allora sentirete un po' forse dei casino MAMMA MIA DA MAMMA MIA DA Ok tranquillo tranquillo Sì Perché non so se sto automatico o no Vabbè ce la possiamo fare tranquillo dai Con karma Ah ma comunque ho già stata la terza arma OLE Ok ci siamo ci siamo Credibile ragazzi Il gioco dell'armi quanto è figo Oh grande Oddio pensavo che c'eravamo sotto Guarda che sto a fa' Guarda che sto a fa' Ma che schifo te Ma che cos'è questo Guarda che sto a fa' Guarda Oh Incredibile Oro che due Ammazzato No Sì Ora sì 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 Guarda che sto a fa' Norca droia stava un feed Oh sopprimo Zitti tutti Oh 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 Infatti è strana sta cosa eh Attenzione Guarda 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 No sei un coglione Ce l'hai anche sotto Stamma fai Cazzo dove te fa' Dove te incorrere tutto il tempo Davi a te va Due piccioni con una fata Due Due tre Fanculo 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 Per me esce da sinistra Parca puttana Sta qua Parca puttana Dai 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 Parca puttana Porca puttana Eh Drop shot Fallo un drop shot Fa' il problema Parca puttana Che era Che era Che era? Che era? Che era? Queste mia celata Eeeh Olè Zitto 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 Ah ah E mo te voglio Guarda che sto a fa' Parca puttana E' da questo che esce dall'acqua Come un delfino nato Un delfino nato Mamma mia Spara a caso Vai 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 Frullali tutti Regà questo non corre più Frullali tutti Porco due Spara attraverso oggetti E vabbè Mi hanno fatto il panino Cioè Ma fammi capire Ma C'è sta pura La processione dell'arma Con la coltellata Che non esiste qua Bu Bu A grosda Oh Eh beh Sinistra Mamma mia Sono stupidi Ok Mo te tagliamo Do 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 Il Il Que Che culo Regà Lo dietro Ah merda Anfame Questo cos'è È un cecchino Penso È tipo un ballista Senza cosa Ok Oh questo Mo' è uscito all'acqua No Si è ammazzato Fermo che stiamo pari Oh c'è un colpo solo Oh dietro Da Un colpo morto Oh Di un culo Sì Buono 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 Va bene va bene Comunque quello lì Mi sa che c'era tipo il fucile E questo qua però Era il processo Sai Che si è sparato da solo Il coglione Bu No Cioè Manco un danno Gli hai fatto Zero proprio Devo sparare più vicino 170 160 Ragazzi Incredibile Boom Bam Eh si ciao Il cortellino tattico Dietro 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 Ma non è tattico Devo vado a ammazzarlo così No no R1 spari spero No No ma che sta a dire Ah vai Far giro Far giro Far giro Far giro Dove cazzo vai Sì Pugni Via fa botte Zuzzo No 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 Che sfiga Oh ma carico Io ho già caricato il pugno Cioè l'ha fatto proprio Adesso io ho portato il pugno Cioè Però non si picchia Madonna Raga comunque dai Vi giuro che è la prima partita In assoluto Su questo gioco Su gioco delle armi Sì ma infatti E non è andata malissimo Dai È andata bene Guardatelo Dare Cioè subito dietro 1 2 Beh ma che Ma perché Cioè stava sparato all'altra parte Lui è mammazzato Fica un culo Olè Fica un culo E un'andata E poi muore anche lui Adesso doppie pistolette buone Queste vanno mezza raffica Ok ci siamo Di troia Tu madre zoccola Uno scambiabare Uno scambiabare Vaffanculo Scambiabare è un cazzo Scambiabare Che scambiabare Sopra Porco dio mi ha preso un colpo Con l'ombra Porco cane Sì dietro Gira te Eh sì gira te Perché tutte le cose Che ho detto Che ho sfondato Olè Oh che bucio di culo Adesso attenzione Perché questo qua Non è semplicissimo Come ha fatto Tre colpi di fucile a pompa Porca Ecco Donato Tu madre trova Sì dietro Lo so Non me posso girare ogni volta Però Dio Dio Buonissimo Dio è caro Arrabbiato Chi esce per primo Uh Uh Uff Uff Ancora dietro E vabbè Se facciamo Quando c'è il mitra Di un mitra Di un mitra Attenzione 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 Ho fasciato uno C'è stato C'è stato C'è stato C'è stato C'è stato Aspettato Dai ma Vaffanculo E crescivola Lui è andato in golan No ma più che altro Cioè l'ho preso con tutti i colpi E non è morto Lui mi ha sparato Un colpettino di merda E mi ha ammazzato Sta puttana troia della madre Eva No no della madre proprio La madre è cagna Sta a tre punti sopra Di sbrigare E mi devo sbrigare cazzo Non ce stanno Si chiudono tutti qua Sti fiede una mignotta Gira a destra Gira Stai zitto Non meriti la parola Dov'è Vaffanculo 110 150 Incredibile Siamo soltanto a 4 posizioni Dalla finale Dal podio Facile facile vai Occhio a questo Ma dove sta? Ah questo qua è quello che ne avevo mirato Io vado a pazzarlo Ma dove sta? Sì E qua Ah ecco Si ha pensato quello Mamma mia regà che è mia Porco te Poro strabico No E tu mare troia Guarda Ci ha fatto Aie Guarda che sto a fare Occhio Guarda che sto a fare Occhio Ma che era questa? Ragazzi è andato Sotto No Finita Finita Manculo Occhio Siamo solo questo E niente Io faccio cagare Lui pure Perché non ha vinto Manco lui Vabbè però Sono stato a un millesecondo Cioè stavo così Sì sì Stavo così Era vinto Era brux Niente speriamo che Comunque questo video vi sia piaciuto Noi porteremo COD Non ce ne fuga un cazzo Del Se l'ho guardato o no Sì esatto Perché ci piace giocare a COD Soprattutto a questo Perché è figo in realtà Quindi lo porteremo comunque Fateci sapere se volete anche zombie Se volete vedere zombie Se volete vedere il parkour Perché ci sta il parkour Mamma mia Ci sta il parco dei parkour Perché siccome siamo buoni a farlo in real life O famoso COD Esatto Lasciate like a questo video E ne vedrete altri Mazzà voi altri Sì Ciao Io non ce la gioca bella